Toyota Baltic on hea näide sellest, mis juhtub, kui rahuliku loomuga eestlane jaapanlase kombel tööd lõhkuda laseb. Tulemus on käes. Viimased 10 aastat on Toyota olnud enim müüdud automark Eestis. Muide, Toyota on Baltimaade ainuke automüüja, kellel on ISO 14001 sertifikaadiga edasimüüjad. See tähendab seda, et edasimüüjad on seadnud oma ettevõtte tegevusele kõrged keskkonnaalased eesmärgid.